Ɛ nɛr malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ ruac mi bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ti kɔn kɛ ruac da̱ŋ rɛw kui̱ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ, kuäär ɛn kɛɛp Lieth. Tëë kɛ ruac mi ca lat kɛ kui̱dɛ, ca lat ɛn ɣöö dɔ̱ŋ bia jɛ lony kiɛ ca request ca jɛ lat ɛ muktäp duŋ Lieth kiɛ duŋ petroleum. Jɛn da̱a̱n ɛ go̱r nɔ bɛ nyuak yɛ kɛɛl. Lɛr rɛw dee gua̱a̱th mi banɛ ruac kɛ kui̱ Kiir Mayardit. Tëëkɛ jɔw mi ca lat kɛ kui̱ yio̱o̱n tin kɔn tin kap kɛ rɛy wec kä South Sudan. Banɛ mi da̱a̱n cɛ lat kɛ kui̱dɛ, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Rɛy lɛr nɛmɛ kɛn kɔn wä nhiam dɔ̱ŋ ji̱ ram jadid kɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 1 kä pay 5, ruɔ̱ɔ̱n 2025. Jɛn cäŋ da̱a̱n kuɛn kɔn jɔw mɛ. Mi bä kɔn gua̱a̱th ɛmɛ kä lɛr nhiam, ce̱tkɛ mɛn cɛ mɛn cin kɔn wän. Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ ram kɛl mi ŋa̱thkɛ rɛy wec kä South Sudan. Ciɛ kuäär Nuɛri kärɔ̱diɛn, cikɛ Nuɛri ŋäth ɛmɔ kärɔ̱diɛn ŋa̱thkɛ jɛ, ɛ kum South Sudan kɛɛliw. Ɛn kɔm in ca ka̱mɛ la kɔm petroleum kiɛ kɔm liɛth. Cɛ luäŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛn kɔrun diaal ti ni mi ca ka̱mɛ. Jɛ ram da̱a̱n ɛn lät ti diaal la kuäär petroleum, Minister of Petroleum. Mɛn ci kulɛ tuɔɔk ɛn tämɛ ni kɛ gua̱a̱th i̱ da̱a̱n i̱ ca jɛ yiɛn kɛ jɛ. Wa cɛ tekɛ gam mi tɔɔt mi ci tuɔɔk. Kɛ ɣöö jɛn latdɛ ɣöö mi tëëkɛ ja̱th mi naŋ kɛ kuayɛ lɛ wä thiec kiɛ wa jɛ kuak kɛ la duŋ South Sudan. Jɛ la wee bɛ wä rgan bɛ kɛ tha̱a̱ny a jɛn ŋäc ti diaal ɔnɔ. A la jɛn mi thil mi cɛ tha̱a̱ny kɛ kui̱ ja̱thkä thil mi la wee. Ko ran SPLM-IO, ɛ jɛn ɛ ku Kiir Mayardit ɛ lɛ yiɛn kɛ jɛ. Kui̱ ɛn ɛ liŋ ɛn ɣöö jɛn ni kɛ gua̱a̱th dan wa dee jɛ naŋ kä kɔɔdɛ ni. Dee naŋ kä kɔɔdɛ dee jɛ wä luk mi ca jɛ kɛ la gua̱n dui̱rä. Dee jɛ luɔc rɛy luaak yieen ŋä kä mi ca jɛ kɛ lo̱o̱ thilɛ duer dee jɛ luny. Kä ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö cäŋ jay ku naŋ kä kɔɔt. Ko̱ kä ni ti kɔn yiɛn kɛ kɛ in minikiɛn. So dee kɛ jek duer. Cɛ dee kɛn cakɛ jek duer ko gua̱n tɛɛr mi luk ji̱ dee ji̱ kulɛ wä jak, dee ku, dee ji̱ wä jak kä lɔr dee kɛ jɛ ram dan yiɛn. So cäŋ cakɛ luk Kiir Mayardit dee kɛ yi̱ jek duer. So nɔmɔ mi lät Kiirä ni ciaŋ. Min ku kɔn lat gua̱a̱th mi kɛ kui̱ Minister of Petroleum Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ. Ca lat ɣöö ca jɛ go̱r ɛ nɛy tin kɔn tin ci liɛth pinydä rɛy wec kä Sudan. Ca lat ɣöö go̱r kɛnɛ ci kɛn kumɛ South Sudan jiök ɛn ɣöö dee Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ dee jɛ muc kɛ gua̱a̱th mi dee rɛ ruac kɛ naath kɛ jɛ kä dee rɛ warɛgak kɔn tin wa liɛth. Wa jɛ kɔak kɛ jɛ kiɛ wa thiec kɛ jɛ kä Port Sudan. Dee rɛ warɛgak diaal tɔ̱ dee rɛ kɛ rialikä. Kɛ ɣöö ka̱n gua̱a̱dɛ thil ram ca kuany thi̱n. So mi jak kä ɣöö jɛ ram dan in la legit kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kä ɣöö dee tɔ̱tɔ̱ dee kɛ la̱t kɛ tetdɛ. Ca request mɔ ca jɛ la̱t ɣöö dee Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ dee jɛ luny. Ŋot ɛ kɛn kumɛ South Sudan thil mi ci kɛn la̱t ɛ kui̱dɛ Kiir Mayardit puɔ̱ny thil mi cɛ la̱t. Mi dɔ̱ŋ tekɛn kɛ respond dɔ̱ŋ ba yɛ dee jek kɛ gua̱a̱th in bee duundɛ ɣöö jɔwä ca la̱t in walɛ. Ca la̱t jɛn ɣöö ca request ca jɛ la̱t kɛ ɣöö tämɛ ci ti diaal cikɛ cuɔ̱ŋ. Ŋäc kɔn ɣöö liɛth ɛn daan tekä South Sudan jɛn daan kua̱r diaal kua la̱t kä jɛ kum South Sudan. Cäŋ ni mɛn cikɛn wä kä civil servant la la̱rä kɔn te rɛy wi̱c kä South Sudan. Puɔ̱nydɛ wut ɛmɛ mi cɔal kɛ Kiirä wä kɛ jɛ kɛnɛ ji̱ kɛn nɛɛkiɛn kɔn tin jɛ kɛ benefit kä liɛth. So jɔmɛ di yɛn liŋ ɛn ɣöö Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ ca jɛ request ɛn ɣöö dɛrɛ bɛ raar. Kä jɛn ɔ ca jɛ yɛn ko jɛn a ran SPLM-IO kiɛ cuŋ ɛ kɛɛl kä Dak Riek Machar. So jɔmɛ jɛn jɔwdan di liŋ kɛ nhiam kɛ kui̱ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ. Mɛrɛ wä dɛm banɛ wä thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ kui̱ Kiir Mayardit. Kiir Mayardit tëëkɛ jɔw mi cɛ lat bɛ jɛ nɛŋ yɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n wä diɛɛt di̱i̱t ɛmɛ cɛ ti bɛc bɛ̈ɛ̈c cɛ kɛ lat ɛlɔ̱ŋ. President Salva Kiir Mayardit ɛ jɛn yɛr South Sudan ɛ ŋäc kɔn diaal. Ko̱r diaal kɔn la tuɔɔk la kulɛ wi̱i̱ a cäk ni kɛ Dak Riek Machar. Ɛn kua̱c mi dual kɛ jɛ mɔ, mi dual ɛ kɛ ɣöö derɛ mal derɛ jɛ nööŋ. Gɛy ɛ wi̱c nɛn ti ŋuan. Kä ji̱n mi ji̱n ɛ kuäär la lɛ la ti̱i̱ kɛ lɔc bä. Di nɛ diaal dee kɛ convince kɛ dee mal dee jɛ nhɔk. Ci naath ci ka kɛpɛ kɛ buɔ̱m. Ca wä cäŋ gat mi tɔt mi ciɛ duäc cɛ ji̱ dee nhɔk gua̱th ɛ bi. So mi go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ nɛy ti kɔn ti la kumɛ SPLM-IO bɛ kɛ yan kiɛ näk kɛ kɛ. Mɛni supporter kiɛn. So nyoth jɛ ɛn ɣöö ji̱n ci fail kä dualu kɛ mɛn da̱rä ti nhiam. Ci kɛ mɛn dual Kiir Mayardit kɛ jɛ kueny gui̱ni. Jɛn ko fear kä ɣöö what if ca wä dhɔ̱ny piny. Ŋum bi tuɔɔk kä cä tik nɛn ŋuan cä jɛ bath rɛy wi̱c kä South Sudan. But kɛ yɛn gua̱a̱th ci jɛn daan lat ji̱ South Sudan ni. Lar ni ɣöö Kiir Mayardit ɛŋu mi cɛ mal cɛ no̱o̱ŋ jɛ la woc ɛ ram bɛ radiɛn bɛ ji̱ lath guäthɛ bɛ ram mɔ woc bɛ radiɛn bɛ lath guäthɛ. Cäŋ pay ji̱ kuany walɛ dee ji̱ woc yɔ dee radiɛn dee rɛ piɔ̱ŋ gua̱a̱du. So ci Kiir Mayardit cɛ lɛt ciɛ tëëkɛ juey thi̱n ɛn ɛmɔ a nyɔk Kiir cɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ juey. Ti lat kɔn ti ɛ ciɛ kɛn ɛn kɔn ɛn lat kɔn gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ lɛr mi lat kɔn jɛ kɛ kui̱dɛ mi cɛ lat. Ɛn walɛ ɛ International Labour Day, cirɛ cäŋ la̱a̱ni nɛy ti kɔn ti la lɛt. Ce̱tkɛ civil servant tin ca tëkdiɛn la̱th kä ɣöö bikɛ naath bi kɛn kɛ luäk teacher, policni, dëëcni, nɛy diaal kɔn la la̱t kum rɛy wi̱c kä South Sudan. Kɛ jɛn Labour Day wa cikɛ bi raar, ci Kiir Mayardit ca lat ɣöö jɛn cɛ ruac. Ruac dan cɛ lat. Ɛ jɛn lɛr nɛy diaal lɛr kɛ tɛth luaac rɛy wi̱c kä South Sudan kɛ patient dan tekɛ kɛ. Kɛ ɣöö ci na te pɛth ŋuan kä thilɛ yio̱w te ka̱pkɛ. Ci na kulɛ jiök ɛn ɣöö kɛ gua̱a̱th mi cɛk cɛk kiɛ gua̱a̱th in bi bä yio̱w bä kɛ jaak ka̱pkɛ. Cɛ jɔw mɔ cɛ jɛ lat. Mi guic kɔn Kiir Mayardit kä ɣöö lɛ la run cɔp kädɛ, cɛ go̱r ni ɣöö dee yio̱w dee ka̱p. Tëë mi dual Kiir kɛ jɛ kä ɣöö dee civil servant dee ka̱p kɛ yio̱w. Mi nhiam, mi na ka̱p kɛ yio̱w Kiir guic jɛn ɣöö dɔ̱ŋ ca jɛ dee ŋäth ɛlɔ̱ŋ loyalty dee rɛ thil. So jɛ la lat kɛ dictator diaal. Mi go̱o̱r jɛn ɣöö ji̱n ba ji̱, ba nhɔk ni ji̱. A ja go̱r ni ɣöö bi power bi consolidate ala lua̱ŋ kɛɛli bɛ tekɛ ji̱. Ci mi dɔ̱ŋ ti thaar pi̱i̱ni in tämɛ la pi̱i̱r kɔ la ku la wä rɛy wec. Kä go̱r jɛn ɣöö ba pal kɛ ni ji̱, a ji̱ la kuoth ɔ kiɛ jɛn ji̱ ramdan ba luɔ̱nh jɛ. La ka gɛɛk kɛ ɣöö bi nap in kä ji̱ ba i̱ bi läŋ a level lɛl nɛmɛ. Jɛn ta̱a̱ dan tekɛ Kiir Mayardit. So Kiir Mayardit mi jakä nɛy diaal kä riäŋ rɛy wi̱c kä South Sudan tämɛ. Cäŋ jɛn cɛ dee ŋot wi̱i̱ kɔam. So min go̱o̱rɛ kɛ nhiam ɣöö bɛ tha̱a̱ŋ nath bɛ kɛ staff, bi tha̱a̱ŋ nath bikɛ buɔth kɛ näk, kɛ ɣöö bɛ kulɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ, bɛ tin kɔn lät bikɛ la̱t kɛ jɛ. So jɛn the reason dan ɛn ca yio̱w ca kɛp jɛ rɛy wi̱c kɛ South Sudan kɛ ɣöö la jɛ wi̱i̱ a dɔmɛ kiɛ la wi̱i̱ a lat ɛn ɣöö thilɛ yio̱w kä liɛth, kä jɛn ɔ liɛth yio̱w kɛ ni ciaŋ kɔak kɛ, but yio̱w tin kɔak kä liɛth wä kɛ puɔk kɛ ni kɛ. So ci Kiir Mayardit cɛ ruac mɔ, cɛ jɛ lat. Ɛ jɛn ni diaal ci diɛɛr kɛ ɣöö kɛ gua̱a̱th mi tɔt ba yio̱w ba kɛ nyɔk mi ka̱pɛ kɛ. Kɛ pay wä ŋäc kɔn ci Bol Mel cɛ rɔɔdɛ promise ni. Ɛ jɛn ni kɛ cäŋ jɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ ŋuan kä pay diɔ̱k ba yio̱w ba kɛ kɛp. Mëë cɛ tuɔɔk la thuɔ̱k cu kɛn bi tuɔɔk ni ko̱r. Kɛn ni dee kɔn ni moc kɛn kɛ yio̱w kɛn ni dee kɔn te kulɛ defect. Kɛ kukɛ naal a kɔŋ nɛy ti kɔn bi rɛy kumɛ kädiɛn kɛ go̱r kɛn bi kɛn power kɛ lupɛ tekɛ kɛ. Kɛnɛ Bol Mel. Cu kɛn nɛy ŋuan kɛn kɛ jak bä ti kulɛ wä nyieny kä Nuääri, kɛ Nuääri kä Dɔma, kä Nasir, mɛn ti ci kul cupɛ tämɛ kä Nasir tämɛ. Juɔr ni kɛ nɛy diaal ɛ kɔn, but kɛ yio̱w. Kä cu kum Uganda bä, cu jɛ jur ni thi̱n, kä bɛ Nuäär bɛ kɛ näk. So kɛn diaal ɛ ti lɛt Kiir Mayardit kɛ kɛn yio̱w ti kɔn in dee ka̱m civil servant, mi kuɔ lar ni ɣöö cä yɛ promise kä ba yɛ moc kɛ yio̱w kɛ gua̱a̱dɛ. Banɛ mɛ ɛ kac kɛɛliw mi naan la dee Kiir. Kɛ ɣöö mëë moc ɛ na mi luäk ɛ na ciɛ cɛ na luäk ni ɛ gua̱th mi ci wä, but kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ɛ go̱r yɛn ɣöö ci na bi kɛc kɛ jɛ bɛ na jiök ɛn ɣöö ba yio̱w ba kɛ rialikä. Cɛ duɔ̱ɔ̱p raan ɛ cɛ lat. So commitment ti lät kumɛ Kiir Mayardit kɛ cikɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö ba salary ba kɛ pay kɛ gua̱a̱thdiɛn ci kɛn bi kɛ gua̱a̱thdɛ. A nyɔk jɛn, lɛr ni tin la ji̱ humanitarian lɛr kɛ mal. So nɛmɛ bä puɔ̱ny mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee Kiir Mayardit dee rely on humanitarian aid organization tin thop kɛ luäk. I̱ jɛn la dee wi̱c dee kulɛ ruac kɛ jɛ wi̱c ɛ di̱i̱t ɛmɛ, wi̱c South Sudan kɛɛliw. Di̱i̱t ni diaal, you know, dee kɛn luäk ɛ jɛ kä ji̱ humanitarian. So nɛmɛ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä Kiir, so kɛ kui̱c ɛmɔ Kiir Mayardit cɛ fail kä tin kɔn ɛ lätdɛ. Ɛ jɛn dan go̱rä dee nyuak yɛ kɛɛl, ɛ jɛn to civil servant bikɛ yio̱w bi kɛn kɛ jek, ba yio̱w ba kɛ kɛp. Ni kɛ cäŋ yɛn da̱ŋ rɛw ŋuan ɛn bee nyɔk. Nɛ bä ŋotdɛ, kɛnɛ nia thuɔ̱k kiɛ kɛnɛ nia, kiɛ kɛnɛ ɣä guäthdɛ. So ɛ jɛn dan go̱rä dee nyuak yɛ kɛɛl, mi ji̱ ram ji̱ di̱t kuɛ nyuak ni ri kɔ̱kiɛn, kä cu jɛ pär wi̱c ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kä Nuer Online TV channel gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ ɣöö mi tëëkɛ lɛr mi ci bɛ rɛc, bɛ cua mal a cupɛ kä ji̱, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ, dee cup kä jɛ. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi tin kɔn lat kɛ kä Nuer Online TV channel, bikɛ nyuak ni ti go̱o̱l, kɛ ɣöö tëë ni ri kua̱c jɛ bɔn ɛn ɣöö Nuer Online TV channel ku exist kiɛ tëë thi̱n, bi nyuak kɛ. Cu jɛ pär wi̱c bi notification bell bi tuany. Notification bell ɛ ci rɛ kɛ luth. Mɛ la jɛ jiök ɛn ɣöö tëë ram mi wä rɛc ɛn tämɛ, okay, kiɛ notification mi ciɛ cu tuany ɛn video ci bɛ rɛc, ɛ pay bɛ rɛc ɛn tämɛ bɛ cop kä ji̱ ni kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ. So ɛ jɛn nan go̱o̱dɛ nyuac ɛ kɛl bia te mal. Bye bye.